Iyo, ndak hen, lai urang puaso lai nak. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Ramadan tiba, semua bahagia. Tua dan muda bersukacita. Bulan ampunan, bulan yang berkah, bulan terbebas api neraka. Eh, Hen, lai lah mak dek ang main MBG cako? Lai dek kau lo mak alek. Itulah dek ang ye. Tapi dek den nah, kurang nasinyo, kurang banyak tu ndak konyang den jadinyo doh. Eh, kau pulo, Rosnami, ndak ado bersyukur kau deh, kalau nio kau nasi banyak kau baok dari rumah kau gak sa-MB bia konyang kau. Rosnah ke belain ke sanak. Jalai MBG tu gratisnyo, mintak banyak pulo. Bara gantang tu, Hen? 30 gantang ko batanak. Deh, yo banyak ye. Bisa lo den buka Ampera sudah itu. Iyo, jadi ladang usaha dek kau eh. Bisa lo jadi rasoki untuak kau. Eh, den cako duo dapek MBG, Ros. Bisa lo paja tu dapek MBG duo sanak, ai ndak korupsinyo. Ba dek bisa duo ang dapek, Hen. Tu korupsi wak namo, ndak buliah wak mode tu doh. Ma pulo den korupsi, Ros? Hen, urang ciek dapeknyo ang duo, kan iyo deh. Eh, cako ado kawan den ndak tibo nan kau lah. Han tu eh, untuak den MBG jadinyo, jaleh den lobo. Kecek den kok korupsinyo sanak, dek bisanyo dapek duo eh. Eh, nan den kok korupsi tu ang cako, Hen? Eh, masa iyo seorang den korupsi, nan kau ndak korupsi namonyo, kalau korupsi ti pejabat baru korupsi tu. Eh, iyo ndak. Ah, namo lagunyo goren eh? Kisah usang tikus, tikus kantor yang suka berenang di sungai yang kotor. Itu lagunya. Bisa lo paja ke request lagu je den, mangko den nyanyian. Iyo ndak, Hen, lai urang puaso lai nak. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Ramadan tiba, semua bahagia. Tua dan muda bersukacita. Bulan ampunan, bulan yang berkah, bulan terbebas api neraka. Potang ko raso jo wak puaso lu sanak, lah ka puaso lo baliak ah. Andaknyo, Hen eh, palakik puaso ke rancaknyo wak makan basamo, wak baok Yosep nah. Nah, lah, lah, pasti lomak kan? Iyo nah, ka rumah Yosep wak nah. Lah, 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 lah. Aduh. Tunggu den, Rosnami, nak. Itu, itu dah. Urang balik kongsi. Lah, ye. Eh, Daijal, kemana, kemana, kemana? Kemana Daijal dah? Den pulang dari kampus, Rosa. Kama kalian baduo baonggok-onggok, sa bantuak koma cirik ko? Dek, den secantik iko bakecek model koma cirik. Itu aura Henry ko mah. Iyo, bajalan jo kalian baduo-duo baonggok-onggok bantuak koma cirik, eh. Potang kalian ngecek ka den, kalian ndak pacaran doh, tapi kalian kama-kama baduo jo. Yo ndak tarimo batin den dikecekan kumbang cirik doh sanak. Den ko harum sabananyo, kalian se ndak bisa mambaun. Kami ka pai rumah Yosef dah. Kami cako dapek ide yang cemerlang yang ting-ting. Ah, lo ide cemerlang kalian tu lai, lai ndak ka berencana maliang jaguang Tek Iyat lo kalian. Kalian baduo potang nan maliang jaguang Tek Iyat pas tahun baru kan? Jan ngecek je udah lah, kami minta ka Tek Iyat ini tapi ka batangnyo. Tek Iyat ko pilik bana nan kalian mah sanak, ndak batio diambiak jaguang yang ndak sabarapa itu doh. Eh, Daijal, lah onom kali musim manggil, alun jo sudah Daijal kuliah leh. Jadi mahasiswa abadi ya Daijal kan? Eh, jan salah-salah kau leh, Ros. 3 tahun den kuliah lu tu. Tu dek payah den kalua di episode-episode baru. Kau beko payah lo tukang rekam jo tukang edit den kau. Ma mungkin den salah ituang, walaupun den polos, lugu, dan mengemaskan eh. Tapi ya soal ituang-ituang ko den ahlinyo. Nah, wak ituang lah. Enam kali musim manggih, kecek kau kan. Sedangkan manggih se babuah dalam setahun tu dua kali. Berarti kalau wak ituang-ituang, 3 tahun den baru kuliah, Ros. Tolong den sanak, kaluan kalkulator kalian. Iyo, 3 tahun itu tu. Poniang lo kapalo minimalis den ke dinyo. Kami rencana ka makan-makan rumah siapo dah, rumah Yosef. Ka soto udah ndak? Deh, den lai nio soto dek ang nyo ndak, Hen, tapi den sibuk bona kini ko ha. Sudah iko den nyo KKN lo nang ah. Saya sekali udah soto ndak lo bisa. Eh, pas apo lah bisuak yo? Pas bukber. Pas bukber sok eh, den luangkan waktu den pai bukber jo kalian. Tapi kini den yo sibuk, den ka pulang cak lah. Have fun kalian yo. Mai, Maimunah. Lai ado amak kau di rumah? Maya namo den, Mak, ndak Maimunah doh. Samo pulo kau jo urang udah mah, Maimunah. Asa kau tahu eh, payah apak kau dulu mancari pitih untuak mambali kambiang. Untuak a kambiang, Mak? Untuak akikah kau lah nyo, Maimunah. Saikua kambiang apak jo amak kau mamboli dulu mah. Kalau amak den ngecek, akikah pakai unto. Itu lai tahu den tu nyo. Ang satu-satunyo urang di Nagori Tobek Pauah ko nan akikah jo unto nyo, Seta. Ndak Seta namo den do. Tu sia namo ang? Seti. Itu namo padusi, nak. Saingek den, eh. Itu namo nan diagiah dek amak ang, ndak? Desta, Mak. Oh, Desta namo ang tu. Oh iyo, Mai. Mamak kau nyo, lah bara ari ko, eh. Ndak ado nampak-nampak dek den doh. Baru poi bana amak ka sawah lu, Mak. Jajak kakinyo masih angek ah. Ayolah, den turuiklah kok iyo. Den ado parolu jo amak kau. Penting. Penting pakai bona ko, ha. Eh, Mak Yan pemuda Nagori Tobek Pauah. Ka poi kama amak dek gagah na nampak dek den ko? Iyo mancacek ang namonyo, yo, Jal? Den tahu nyo kalau den gagah. Tu ka poi kama amak surang-surang sabantuak jalangkung ko? Den sadang mancari etek ang tu, ha, si Linda. Kecek Maimunah, eh. Sabonta ko nyo poi ka sawah, baru poi bona keceknyo. Lai ado nampak dek ang? Baru sabonta ko bona salisiah dek den lu, Mak. Dek iyo tu, Jal. Ang ka poi kama ko, dek manyandang-nyandang tas lo ang? Den kan ka pulang le, nak, tapi cako di jalan, eh, basuo den jo Henry jo Rosna, dibaoknyo den makan-makan basamo, nyo ka makan-makan sabalum puaso keceknyo. Ndak dibaoknyo amak doh? Dak ado den dibaoknyo doh, Jal. Iyolah, den cari Linda ko lu, sudah tu den coliak di ma anak urang ko makan-makan. Yosef. Yosef, Yosef. Oi. Yosef. Eh, kalian, manga kalian? Ndak ado deh, sudah mangang, Sef. Ndak ado deh, lolok-lolok se nyari angek ah. Yosef kan lolok ka lolok se korojonyo, sanak heran lo di manengok paja ko. Lomak lo jadi anggaknyo, lolok-lolok se korojonyo. Tah iyo, semenjak amak tangkek jadi P3K paruah waktu, eh. Lah pamaleh se nyo kini. Yo iyo, kami ko siko rencana ka mambaok ang. Yo bayo ang kini, Yosef. Yo lomak lo jadi Yosef ko yo sanak. Semenjak Tek Linda ko diangkek jadi P3K paruah waktu, eh, maleh-maleh se korojo kini. Tapi menurut den emang maleh sih. Eh, jan mode itu bona kalian le lah. Den cako pulang sekolah punek bona, tu robah-robah den, tu takolok den dek kalian lah. Manga kalian ka siko? Eh, kami rencana ka mambaok ang makan-makan, eh. Serman riwetan-riwetan itu, eh. Ha, tumben lo dek kalian tapikia itu. Yo, saketek lai kan ka bulan Ramadan tiba leh, eh. Tu mangkonyo makan-makan lah tu sambil bersilaturahmi awak. Tumben lo ndak sanak tapikia dah anak urang ko makan-makan. Eh, tu sia sajo, Ros, awak-awak se lah. Ha, iyo, Sep. Si Yati jo si Minah nyo sibuk. Ang baoklah, Diang. Ha, di dia lah den imbau nyari amai yo. Ada. Anak urang kau makan basamo ah, soto kau dih. Adi dah. Ha, kau tanak nasi taro ah, bia den apo cari daun pisang kakian taro jo paja baduo ka. Ni soto lo di dah. Eh, iyo, iyo, beko lah ya. Den poi cari daun pisang lah, tanak lah kalian dulu. Yang ma ancak awak ambiak daun eh? Susah ndak? Ha, di. Tak sampai dek jiko lah awak ambiak ndak. Ha. Apa sih, taro? Sen, minyak ah. Yang ma kambu ah. Ko ah. Mang kambu ah, ya. Iko. Iyo. Mang kambu ah. Oh, botol. Alah. Lagi lah, Kak. Oh, bonek dia nak. Perahu nak ada angse. 10. Eh, sekolah cek lagi. Mas lah, togak lah iko. Ambil lo daun pisang ambil iko, Yosef. Agiah lah itu ka Rosna nak di kampung ni kali. Eh, ini elok, Yosef. Alah. Lah, lah. Buat lah niat lah. Dah, rasa, rasa minat. Jadi, jadi, jadi. Eh, ndak kalian baok den makan-makan tu yo. Den kalau makan-makan gratis ko dak, koncang mah. Haha, iyo ndak. Bodoh. Kenapa itu kau golak? Nak golak kau nang mandi ti. Bisa, bisa golak. Banyak golak, Bang. Langsung aja, langsung aja. Jangan. Nak ambil golak tu kali. Tak bisa. Dia tidak kamera, langsung saja. Tak bisa dah. Langsung aja kali. Langsung saja. Haha, iya. Tak mau. Capek aja. Eh, apa nama? Anjing awalnya. Eh, teman-teman, orang puasa kan, gitu. And action. Bulan panuah. Itu aura paja iko mah, ha. Eh, lupo den dialog. Lupo den dialog. Lupo den dialog, ya. Keren.